Үтүө күнүнэн оҕолоор, көрүҥ эрэ ханнык дьыл кэмэ ойууламмытый? Маладьыастар, кыһын, кыһын олус тымныы. Кыһын ханнык дьыл кэм кэнниттэн кэлэрий? Маладьыастар, күһүн. Ол аата биһи халлааммыт тымныйар, маҥнайгы хаар түһэр, сир-дойду маҥан хаарынан бүрүллэр. Оҕолоор, эһи кыһыҥҥы оонньуулартан ханныктары билэҕитий? Да, алааскалаах оонньуохха сөп, хайыһардаах оонньуохха сөп, хаҥкылыахха сөп, хаар киһи оҥоруохха сөп, сыыртан сырылыахха сөп. Дьэ эрэ бүгүн биһиги пластилинтан «Мин кыһыҥҥы оонньуум» диэн темаҕа оонньуу сылдьар оҕону эһиги пластилинтан оҥоруохтааххыт. Холобур, мин эһиэхэ салаасканнан оонньуу сылдьар оҕону оҥорон көрдөрдүм.